ameniunganisha. Mungu ameniunganisha pamoja na mume wangu. Ninaomba Mungu aone, alafu asikie, kisha kushikanisha na baraka yako katika jina la Yesu. Kile kilikuwa kinafanya kuunganishwa na wewe, naomba Mungu akupe lawili, akushikanishe tena katika jina la Yesu. Kupitia kuchukiwa, Mungu anapita kama radi ili aje kutulizie. Sema ndio. Hallelujah. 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 Mwadhani ya gosho. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna watoto wa nguvu, Agikoroni koresha na shianya, ni wale watoto walizaliwa na Lea. Meshana ile shesi alironerea. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Watoto ambao walizaliwa na Lea. Sana ile shesi alironerea. Lea ambaye hakuwa aoleke. Lea uliyopale ahike. Lea ambaye hakuwa anachokozwa na vijana. Lea uliyotora cheni imona. Lea ambaye Yakobo alikaa kwao na hakuwa anamuona. Lea uliyowetora gakona matiamuonaga. Lea ambaye hata Yakobo alisema ninataka Rakeli. Lea uliya Jakufu igire dredare Rakeli. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Lea orohosio wathoretwo muno. Lea yule ambaye alichukiwa sana. Niwe waciarire ciana ici. Ndiye alizaa hawa watoto. Agĩciara mũhĩrĩga wa Juda. Mpaka akazaa uzao ama agĩciara Juda. akazaa uzao wa Yuda. Hallelujah. Hallelujah. Juda ũrĩa waimire Jesu. Ambao Yesu alitoka katika uzao wa Yuda. Juda ũrĩa waimire Daudi. Juda ambaye ilitoa Daudi. Mũhĩrĩga wa Juda. Ule ukoo wa Juda waimire kwĩ Lea. ulitoka kwa Lea. Lea warĩ mũthure mũno. Lea ambaye alikuwa anachukiwa sana. Lea ũtarĩ ahike. Lea ambaye hakuolewe. Lea waikaraga oro kũu oro ũguo. Ambaye alikaa tu kwao vile vile. Akĩrĩraga maitho. Alikuwa analia macho. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo ambao imeimbwa na ya Juda. Thutha wa kũgĩa Juda, baada ya kumpata Yuda, agĩta Juda. Juda ni kuga praise. Yuda ni kumaanisha sifa. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Akĩgĩa Juda, na Juda ni kuga rũgoco. Akampata Juda, na Juda ni kumaanisha sifa. Ndahoya Ngai aigue. Naomba Mungu asikie. Ndahoya Ngai one. Naomba Mungu aone. Ngai acoke aigue. Kisha Mungu asikie. Acoke akũnyitithanie na kĩrathimo. Akushikanishe na baraka. Ũhote kũgoca Ngai. Ili uweze kusifu Bwana. Ndahoya rwĩmbo rwa ũgocio gũcokerere. Ninaomba wimbo wa sifa kurudie. Naomba wimbo wa sifa baki kwa kinywa chako. Kwa jina la Yesu. Ndahoya rwĩmbo rwa ũgocio rũcoke kanua-inĩ gaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndũhotaga kũgoca. Kama hauwezi kusifu, na ũkorwo nĩ ũkinyĩte level ya kũremwo nĩ kũgoca. inawezekana umefika kiwango huwezi kusifu maũndũ marĩa ũragerera. kwa sababu ya mambo unayopitia. No nĩndahoya mĩaraho ya ũmũthĩ. Lakini ninaomba dhuhuri ya leo, Ngai one mũtũrĩre waku. Mungu aone maisha yako, One magerio marĩa ũragerera. na aone mapito ambayo unapitia, Acoke aigue. kisha asikie Kĩng'ũrũri kĩrĩa ũnyũrũrĩtio nakĩo. dhihaka ambayo umedhihakiwa nayo, Acoke aigue. kisha asikie Irumirio ũkoretwo ũkĩrumwo. matusi ambayo umekuwa ukitusiwa. Mĩaraho ya ũmũthĩ. Ninaomba siku ya leo Akũnyitithagie na kĩrathimo gĩaku. akushikanishe na baraka yako. Ndahoya Ngai akwerebie. Ninaomba Mungu akupe lawili. Thutha ũcio gwĩkĩre rũgoci thĩinĩ waku. Baada ya hiyo kuweka sifa ndani yako. Sema ndio. Tũkũgoca Ngai rĩngĩ. Tutasifu Mungu tena. Gũtekũmakania andũ matũthũrĩte atĩa. Bila kujalisha watu wanachukia kiasi gani. Tũkũgoca Ngai rĩngĩ. Tutasifu Bwana tena. Gũtekũmakania tũkinyĩtio nĩ rũmena. Bila kujalisha tumefikisha watu na chuki. Sema ndio. Rũmena rwananeneha. Chuki inaweza kuwa imezidi. No nĩ kũrĩ Ngai wonaga. Lakini kuna Mungu anayeona. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ. Maandiko inanakiri hivi. Akiũmba mũndũ wĩna maitho. Hawezi kuumba mtu na macho. Akorwo we ndarĩ maitho ma kuona. Na yeye hana macho ya kuona. Tunasema Baba kwa jina la Yesu. Baba kwa jina la Yesu. Ninajua uko na macho ya kuona. Ninajua uko na macho ya kuona. Unaona mateso ninayoyapitia. Unaona mateso ninayoyapitia. Saa hii. Rejesha wimbo ya sifa. Rejesha wimbo wa sifa. Kwa kinywa changu. Kwa kinywa changu. Kwa biashara yangu. Kwa biashara yangu. Kwa
kĩgomano-inĩ gĩaku. Nasema Bwana aone. Ndĩrauga Ngai one. Thutha wa Ngai kuona rũthũũro. Baada ya Mungu kuona chuki, Akĩhiũka ũguo gwĩka maũndũ. akipita vile kufanya mambo, Akĩhiũka nĩgetha eke maũndũ. akapita kwa haraka afanye mambo. Ninasema Bwana anakimbia Ndĩrauga Ngai ateng'ere kutenda kile ambacho unahitaji kũhunjia ũndũ ũrĩa ũrenda. kwa sababu ya hatred. Nĩ tondũ wa rũmena. The Bible says because of hatred, Maandĩko marauga nĩ tondũ wa rũmena, Mungu akatenda. Ngai akĩhikia. Nami nasema kwa sababu ya yale unapitia, Na nĩ ndĩrauga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũragerera. let God. Israeli alikuwa tasa. Nasema maadui wetu, Ndĩrauga thũ citũ. nasema maadui wetu Ndĩrauga thũ citũ. tunawapiga na utaksa, Tũramahũra na udhata. na ũthata. Nasema maadui wetu wote, Thũ citũ ciothe wherever they are, harĩa hothe cirĩ, they will never be productive in Jesus' name. hawatakuwa wanazalisha katika jina la Yesu. Ndio wale tuone Yesu. Yes. Yes. Mazao yao Maciaro mao. tunayafunga sasa, Nĩtũramoha na rĩu. ninasema Mungu afungue utumbo wako. Na ndĩrauga Ngai ahingũre nda yaku. Haleluya. Haleluya. Akunawilishe. Agũtheremie. Mwambie agũcokerie rwĩmbo rwa ũgooci Mungu akurejeshea wimbo wa sifa. kwa jina la Yesu. Ndio wale tuone Yesu. Ndio ukoretwo ũkĩhinyĩrĩrĩka, Hali umekuwa ukifinyika. Ngai agũcokerie rwĩmbo rwa ũgooci. Mungu akurejeshea wimbo wa sifa. Ngai nĩonete, Mungu ameona. Ngai nĩaiguĩte, Mungu amesikia. Ngai nĩarakũnyitithania, Na anakushikanisha. na nĩaragũcokeria rwĩmbo rwa ũgooci. Na anakurejeshea wimbo wa sifa. Ũkararia guoko uga